tere , tere , tere hommikust teile kõigile , kes te olete siia kuulama tulnud . ma loodan , et ei ole , kas mind on hästi kuulda kõigepealt , ma küsin seda . vast olen , ma loodan , et ei ole ära väsinud , et kui olete , siis tehke üks väike ringutus ja läheme siit koos teele . ma räägin Põhja ja Põhjamaade kunsti ja kultuuri toetustest . katsun olla hästi ülevaatlik , et kui teil on , tekib täpsustavaid küsimusi , siis nagu Jevgeni ütles , siis meie töötoas saab neid mulle konkreetselt esitada . muidu lihtsalt jutt läheb liiga pikale . Põhjamaade kunsti ja kultuuri toetused . nii . jah , kultuuri mobiilsusprogramm siis esimesena meil vaatluse all , see koosneb kolmest moodulist , sinna kuuluvad reisitoetused , koostöövõrgustiku toetused , need on kahte sorti , on lühikese perioodi ja pika perioodi kohta ja loomeresidentuuride toetus . seda programmi administreerib Soomes asuv Põhjamaade kultuuripunkt . kõik need taotlused tuleb esitada inglise keeles  ja kõik siis tööjuhendid on ka inglise keeles kultuuripunkti kodulehekülje peal olemas ja ka taotlemine siis toimub inglise keeles ja see on elektrooniline . räägin reisitoetusest , see on mõeldud siis peaasjalikult kunstnikele , kirjanikele , tõlkijatele , kuraatoritele , produtsentidele , kultuuriteadlastele , toimetajatele ja nii edasi  ja mobiilsusprogrammi põhieesmärk on see , et elavdada siis Põhja-Balti piirkonnas kunstnike omavahelist koostööd , suurendada üksteise nagu mõistmist ja põhiliseks ka siis on see , et üksteist tutvustada . aga samuti võib seda ütleme , toetust taotleda siis erialasteks kohtumisteks , osavõtmisteks töötubadest , konverentsidest ja seminaridest . ja mobiilsusprogrammi taotlustähtaeg on juba 8. veebruaril esimene , teine on siis 31. märts ja sügisene taotlusvoor on 30. september . nüüd oluline on siin see , et teie nii-öelda reis ei saa toimuma , ei või toimuda enne 2 kuud pärast taotlustähtaega , et sellega peab siis arvestama , et teie nagu sõidud võivad alata 2 kuu pärast peale taotlustähtaega . nii ja reisitoetus hõlmab siis reisitoetust ja päevaraha , et siin need piirid on siis vastavalt sihtriigile erinevad . Need suurusjärgud on jällegi Põhjamaade kultuuripunkti kodulehekülje peal taotlustingimuste all ära toodud . ja reisipikkus , siin mul on märgitud 10 päeva , aga see nüüd on muutunud . see on 14 päeva ühe riigi kohta . see võib olla loomulikult lühem . ja taotleja reisi peavad olema siis üks ja seesama isik ja kui tegemist on grupitaotlusega , siis tuleb näidata seal taotluses nende grupiliikmete omavahelist kunstilist seotust . ja see reis peab siis kõikide liikmetel algama ühest samast sihtkohast ja lõppema samas kohas . ja kui te taotlust koostate , et siis hästi oluline on välja tuua see , et milliseid koostöövõimalusi või potentsiaali see teie projekt siis või teie sõit nii-öelda kätkeb . oluline on loomulikult selle kvaliteet ja see , et sellel oleks tugev Põhja-Baltimaade mõõde . nii , siis teiseks koostöö või kunsti ja kultuuri toetuste mooduliks on siis koostöövõrgustikud ja siingi on see suunatud siis eelkõige kunstnikele , produtsentidele , kultuuriteadlastele , toimetajatele . ja samamoodi on eesmärgid siis kontaktide laiendamine , kogemuste ja teadmiste vahetamine ,
erinevate erialasete kohtumised ja visiitide tegemine. Ja siin on kaks erisust, siis on siis lühiajalised on kuni aastased projektid ja kuni kolme aastased projektid. Ja ma olen välja toonud siin ka tähtajad, et lühiajalised koostöövõrkude taotlustähtaeg on 26. veebruar ja sügisene 20. september ja pikaajalistel projektidel on siis üks taotlusvoor on nüüd veebruari lõpus ka 26. veebruar. Lühiajaliste koostöövõrkude ütleme siis eesmärk on see, et luua siis uusi koostöövorme, mis oleksid siis uudsed, nad oleks kultuuriliselt mitmekesised ja oluline, et ta siis ühendaks siis kultuuri ja kunsti inimesi. Et see ei saa olla niivõrd mõne projekti produktsioon, kuivõrd tõesti siis nende eriala inimeste kokkutoomine ja nende kas kompetentsi tõstmine või siis tõesti selliste uute ühenduste loomine, mis siis näiteks arendaks seda valdkonda edasi. Ja osalevad olla siis kolmest Põhjamaast või vähemalt Balti riigid. Oluline on see, et kolm riiki Põhja- ja Balti riikidest oleks siis kaasatud. Võib olla ka rohkem. Ja lühiajaliste koostöövõrgustike toetus katab kuni 70% eelarvest, mis on siis kuni 20 000 eurot. Ja siingi on see kahe kuu nii-öelda reegel, et tegevus võib allata siis kaks kuud peale või pärast taotlusvooru tähtaega. Ja pikaajalised koostöövõrgud kestavad siis kuni kolm aastat ja samamoodi on siin eesmärgiks see, et oleks siis sellised uudsed ideed ja algatused ja et mis oleksid siis kultuuriliselt ka mitmekesised. Selle koostöövõrgu tegevus peab olema ilmselgelt läbipaistev ja oluline on ka see, et see võrgustik siis ise levitab oma töö ja tegemiste oma koostöö kohta siis ise informatsiooni. Et see on väga tähtis. Ja pikaajaliste koostöövõrgustike toetus katab kuni 50% kogu eelarvest ehk kuni 100 000 eurot. Nii ja viimaseks mooduliks on siis loomeresidentuurid, mis on mõeldud siis ateljeedele ja stuudiotele, kes soovivad siis kutsuda ja luua töökeskkondi siis külaliskunstnikele ja kultuuritegelastele. Loomulikult peab siis kutsuja võimaldama nende pidevat siis töö tegemist ja loomulikult töökeskkonda. Ja loomeresidentuuri toetus katab siis samuti reisi ja elamiskulud. Ja siin tähtaeg on ka juba lähedal, see on 11. veebruar. Nii. Siin ma vist mainisin kõik ära, aga residentuuri selline soovitatav kestus võiks olla paarist nelja kuuni. Nii, ja viimaseks ma tutvustan teile kultuuri- ja kunstiprogrammi ja see on siis samuti mõeldud kunstnikele ja kultuuritegelastele, samuti ka siis organisatsioonidele, kes teevad koostööd siis kunstnike ja kultuuritegelastega. Ja see on siis mõeldud ka uute ideede ja kontseptsioonide ja tööprotsesside arendamiseks ka nende katsetamisteks. Ja oluline on hästi siis jällegi siin kohal oskuste ja teadmiste vahetamine ja see need võivad toimuda ükskõik mis formaadis siis. Ja erinevus nende eelmiste programmidega on siis see, et kultuuri- ja kunstiprogramm on mõeldud siis ühekordseks tegevuseks. Ja nagu ma alguses ka mainisin, siis toetuste eest vastutab siis Soomes asuv Põhjamaade kultuuripunkt ja taotlemine on siis elektrooniline ja inglise keeles. Ja
kultuuri ja kunstiprogrammi taotlustähtaeg on siis 8. märts ja sügisene 13. september. Ja selle tähtsamad tingimused on siis need, et tuleb kaasata vähemalt 3 Põhjala riiki. Ja sinna juurde võivad siis lisanduda teised maad või piirkonnad, loomulikult siis Balti riigid. Nagu ma mainisin, siis on toetus eraldatav vaid ühekordseteks projektideks, mis kestavad kuni 3 aastat. Ja projektiga siis panustatakse oma kunsti või kultuuri valdkonda arengusse. Ja oluline on siin, et oleks väga tugev Põhjamaade mõõde, väga tugev koostöö, siis pool ja loomulikult peab olema tegevused siis kvaliteetsed ja jätkusuutlikud. Sellest erinevus ma rääkisin ka. Ja kui teil on edaspidi küsimusi minu poole pöörduda, või siis pöörduda ka otse kohe Põhjamaade kultuuripunkti poole. Ja info täiendav on olemas ka meie kodulehekülje peal ja ka Põhjamaade kultuuri kodulehel. Minu poolt praegu on see kõik.